poznałoby matkę, czy myślałbyś, że to sen? Gdyby tak Maryja ukazała tobie się dziś, gdyby tak ci rzekła, pójdź teraz ze mną przez świat, porzuć swe marzenia, myśli wspaniałe z twych dziecięcych lat. Wpatruj się w Jezusa i tak jak powiedział, miłości zasiewaj kwiat. Gdyby tak ci rzekła, pójdź teraz ze mną przez świat. Ukazała tobie się dziś, co byś jej powiedział, jaką ze słabych słów splótłbyś dla niej nić? Czy twoje serce poznałoby matkę, czy myślałbyś, że to sen? Gdyby tak Maryja ukazała tobie się dziś, gdyby tak Maryja ukazała tobie się dziś. Pozdrawiam Ciebie, Matko, mistrzyni moich dróg. Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich próśb. Pozdrawiam Cię, Królowo, w swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości to. Ave Maryja, woła cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, woła cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Niech w sercach naszych zabrzmi dla Ciebie Ave pieśń. Niech maj trwa dla nas zawsze, w nim wzrasta Twoja cześć. Niech nigdy nie ustanie pozdrowień Ave moc. Ty naszym hymnem stań się, pragnienie naszym bądź. Ave Maryja, woła cały
Gdy serce Twoje napełni się trwogą i ciężar ogromny przygniata do ziemi, gdy nogi nie chcą lub iść już nie mogą, to pomyśl, że jest ktoś, kto wszystko to zmieni, kto matka ukłonić może Twe serce, przytulić tak mocno, jak tuli Jezusa, wziąć wszystko, co Twoje, we własne swe ręce i zanieść ten skarb do Syna Chrystusa. To matka ukłonić może Twe serce, przytulić tak mocno, jak tuli Jezusa, wziąć wszystko, co Twoje, we własne swe ręce i zanieść ten skarb do Syna Chrystusa. Lecz musisz się zdobyć na trud jeszcze jeden, by poprzez wędrówkę w upale i znoju zobaczyć twarz matki promienną i jasną, by tam się z nią spotkać i zaznać pokoju. To matka ukłonić może Twe serce, przytulić tak mocno, jak tuli Jezusa, wziąć wszystko, co Twoje, we własne swe ręce i zanieść ten skarb do Syna Chrystusa. To matka ukłonić może Twe serce, przytulić tak mocno, jak tuli Jezusa, wziąć wszystko, co Twoje, we własne swe ręce i zanieść ten skarb do Syna Chrystusa. A jeśli ma w życiu nadzieja powrócić i nadać życiu nowe wartości, sprawić to może Panienka przeczysta, patrząca na ludzi oczyma miłości. To matka ukłonić może Twe serce, przytulić tak mocno, jak tuli Jezusa, wziąć wszystko, co Twoje, we własne swe ręce i zanieść ten skarb do Syna Chrystusa. To matka ukłonić może Twe serce, przytulić tak mocno, jak tuli Jezusa, wziąć wszystko, co Twoje, we własne swe ręce i zanieść ten skarb do Syna Chrystusa.